Bonjour à tous, ici Virginie Pack pour le cabinet d'Ayurveda Vargenia, la santé selon l'Ayurveda. Aujourd'hui, je voulais vous parler du ventre en Ayurveda, de l'auscultation du ventre et comment on va traiter le ventre et tous les organes lors d'un massage. D'abord, quand on va aborder un ventre, la première chose qu'on fait en tournant, bien sûr, on tourne toujours dans les sens des aiguilles d'une montre, comme je vous avais déjà expliqué pour l'énergie de Samanavayu. Donc, on va toujours respecter le sens de Samanavayu. Donc, c'est un sens rotatif au niveau du ventre, dans le sens des aiguilles d'une montre. Donc, d'abord, je commence par passer ma main pour me rendre compte, prendre contact, si vous préférez, avec le ventre. De cette manière, ça me permet de commencer à voir s'il y a des tensions, des duretés, ce que je ressens, ce que j'ai comme information. Et une fois que j'ai identifié un peu cela, je vais aller un peu plus en profondeur au niveau de l'abdomen et je vais aller traiter les zones sensibles, les zones dures, les zones où on sent qu'il peut y avoir comme des blocages. Donc le but, c'est de rendre sensible ce qui est insensible, rendre mobile ce qui est immobile et rendre conscient ce qui est inconscient. C'est ça le but du traitement du ventre de l'Ayurveda, de se rendre compte à l'intérieur qu'est-ce qui ne va pas, qu'est-ce qui est dur, qu'est-ce qui est mobile, qu'est-ce qui est insensible, qu'est-ce qui est inconscient et d'aller un petit peu réveiller tout ça. Votre corps, en prenant conscience de sa problématique, va ensuite, après le traitement en massage, continuer de travailler tout seul pour régler le problème. Ensuite, je voulais parler un petit peu de ce qui est organe. Donc, je vais aussi aller voir, par exemple, ce qui est au niveau du foie. Donc, je vais, par le même procédé, poser ma main sur le foie, être à l'écoute, voir ce que l'organe me dit, sentir s'il y a des tensions, de l'immobilité, si c'est sensible ou insensible, et voir un petit peu au niveau de ce qui est inconscient, ce qui se passe. Il faut savoir que le foie est le siège de la colère et c'est aussi le siège de Pitta. Donc c'est très intéressant d'aller voir un petit peu au niveau du foie qu'est-ce qui se passe. Ça me donne des indications sur comment vous allez, comment vous traitez vos émotions au niveau de la colère et de voir ce que le foie dit en fait. C'est vraiment ça. Moi je suis à l'écoute de l'organe, je vois ce que l'organe me dit et je vais aller travailler au niveau de ce que je ressens de l'organe. La même chose pour l'estomac. L'estomac est le siège des angoisses. Donc un estomac qui va me sembler dur, qui va me sembler dense, etc., va me donner une indication sur l'état d'angoisse, de stress dans lequel vous êtes. Donc encore une fois, écoute, rendre mobile si c'est immobile, rendre sensible si c'est insensible et rendre conscient ce qui est inconscient, de manière à ce que vous vous rendiez compte de votre état et être à l'écoute de l'organe et aussi d'un point de vue, comment je peux dire, intention, lui amener, moi j'envoie dans l'intention que je donne dans le massage, l'énergie contraire de ce que je ressens. Par exemple, si vous êtes angoissé, je vais vous amener du calme, de l'apaisement. Par exemple, si vous avez de la colère, je vais voir un peu quel type de colère vous avez et amener l'énergie contraire pour aussi travailler au niveau de la conscience de la problématique que vous pouvez avoir. Je vais aussi aller à l'écoute du cœur. Le cœur, on l'aborde bien sûr tout en douceur. Et là, le cœur est le siège des émotions. Donc, on va aller voir un petit peu ce qui se passe au niveau des émotions et on va agir comme sur les autres organes à tous les mêmes niveaux en fait. Donc oui, on m'avait posé la question, en fait cette vidéo vient en réponse à une question qu'on m'a posée par mail. Donc oui, l'Ayurveda peut vraiment améliorer la digestion rien que par le travail, par le massage. On va aller voir en profondeur ce qui se passe au niveau de l'intestin grêle et du gros intestin. On peut éventuellement aussi aller voir la vessie, ce qui se passe. Et en fait, avec le travail d'écoute et après l'effet de mouvement du masseur pendant le massage, ça va aider à débloquer des choses au niveau de l'organisme et ça va aider aussi à vous rendre conscient de ce qui ne peut pas aller à l'intérieur. Et donc, du coup, par la suite, votre corps va comprendre, vous allez comprendre et les choses vont s'améliorer. C'est un peu dans toute cette dimension qu'on va traiter le ventre en Ayurveda. Et ben, j'espère que cette petite vidéo aura été instructive pour vous. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à me les poser en commentaire. N'oubliez pas de liker mes vidéos, que ce soit sur les différents supports, et de vous abonner à mes différentes pages. Je vous dis à très vite. Namasté les amis.